Zamislite situaciju u kojoj lider jedne entitetske jedinice prijeti suverenoj državi članici Europske unije. Milorad Dodik, predsjednik Republike Srpske, izjavljuje da će, ukoliko Slovenija uvode sankcije protiv njega, slovenačkim ministrima možda biti zabranjeno da koriste teritoriju RS-a kao tranzit. Ova izjava dolazi u trenutku kada se međunarodna zajednica sve više fokusira na političku situaciju u Bosni i Hercegovini. Poštovani gledatelji, ostanite s nama dok analiziramo ovu izjavu, njene moguće posljedice i reakcije koje je izazvala. Ne zaboravite zapratiti kanal i pridružiti se našem klubu za najnovije informacije i analize. Milorad Dodik je u intervju za RTRS Srnuj ATV iz Moskve izjavio da će Republika Srpska odgovoriti recipročnim mjerama ako Slovenija krene politikom sankcija. Dodao je da bi slovenačkim ministrima moglo biti zabranjeno da koriste RS kao tranzit. Ova izjava dolazi nakon što su 4 zemlje Europske unije, uključujući Sloveniju, razmatraju mogućnost uvođenja sankcija protiv Dodika i drugih lidera RS-a. Slovenački zvaničnici nisu odmah reagovali na Dodikovu izjavu, ali se očekuje da će Europska unija pažljivo pratiti situaciju. Jer, dragi moji, ovakve izjave mogu dodatno zakomplikovati odnose između Bosne i Hercegovine i Europske unije, posebno u kontekstu europskih integracija. Ako bi RS zaista zabranila tranzit slovenačkim ministrima, to bi moglo imati ozbiljne posljedice po ekonomiju i političke odnose. Također, takav bi potez mogao izazvati dodatne sankcije i izolaciju RS-a na međunarodnoj sceni. Neki analitičari smatraju da Dodik koristi ovakve izjave kao strategiju za skretanje pažnje sa unutrašnjih problema i jačanje svoje političke pozicije unutar RS-a. Ovakve izjave mogu imati za cilj mobilizaciju podrške među biračima i stvaranje slike o spoljnim prijetnjama. Dodikova izjava o mogućoj zabrani tranzita slovenačkim ministrima predstavlja ozbiljan izazov za odnose između Bosne i Hercegovine i Europske unije, jer ovakve izjave mogu dodatno destabilizovati političku situaciju i otežati put Bosne i Hercegovine ka europskim integracijama. Pozivam vas da ostanete informirani i pratite razvoj situacije, zapratite kanal, to vam je, dragi moji, potpuno besplatno, i pridružite se našem klubu za najnovije analize i informacije.